Contract. Contractor মানে এইফালে দুটাই আছে, ছাৰ। যাব লাগে। মই ভাবিছোঁ only আমাৰ কাৰ্বি ভোট দিম। দেউতাক জইন কৰাই দে, জলদি হৈ যাব। চব জলদি হৈ যাব। কাম কিবা আছে নেকি? কি আছে? কি কাম আছে? দি দে। কণ্ট্ৰেক্টাৰ। দে। জয় হো কাৰ্বি আংলং, জয় কাৰ্বি আংলং। দে, KSA জিন্দাবাদ। এইটো ভিডিঅ'টোৱে মনত পৰিছে, দুটা ইটা দি পেলাই বহাই যে। ভালকে কৰিছে দেই। বাইদেউ, Thank you so much, sir. Welcome. Hornam pharo mesen pen labangso KSA office kingrang pon pen ekdom mesen pen chari chalon pon nangpo pusi hornam ni hang. Ta president. Ta, amar president. An kese kene dam ne Karbi akhei anose pechan nang dei, pathir pen pedolong tha. Tum KSA office nang ke kanam hirjume pi. No. Thank you de. जय हो। धन्यवाद आपका। নং দেওপানী সমষ্টি, প্ৰথম আজি KSA office মানে ফাউণ্ডেশ্যন ডে বিষয়। ধন্যবাদ, আপোনালোকে আহিছে আৰু আমি ধন্যবাদ দিছো যে আমাৰ 24 নং দেওপানীত যিহেতু কাৰ্বি আংলং ছাত্ৰ সংগঠনৰ পৰা যেতিয়া ছাত্ৰ সংগঠন ইয়াত গঠন হৈছিলে, তেতিয়াৰ পৰাই KSA অফিচৰ এটাও ভাল স্থায়ী যোগান আছিলে। সেইটো কাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ CM doctor Tuliram ৰংহাং নেতৃত্বত চলা চৰকাৰ দিনত আমি ভাবিছো ছাত্ৰ সংগঠনকেইটাও যাতে সাংগঠনিক দিশবিলাক যাতে ভাল ধৰণে কৰে, তাৰ বাবেও তেওঁলোকৰ যাতে এটা স্থায়ী জাগা এটা হয়, তাৰ বাবে চিন্তা চৰ্চা কৰি আমি ইণ্টাৰেকশ্যন প্ৰগ্ৰাম, তেওঁলোকে মেমৰেণ্ডাম দিছিলে আৰু আমাৰ CM ছাৰে আমাক এখন বাছনিৰ বাবে দিছিলে। কাৰণ ইণ্টাৰেকশ্যন প্ৰগ্ৰাম বহুতো জেগাত দিছে, বহুতো বস্তু দিছিলে, কিন্তু first phase, second phase, third phase। তো মই ফাৰ্ষ্ট ফেজতে কাৰ্বি আংলঙৰ KSA যিসকল আছে তেখেতলোকৰ কাৰণে মই এখন বিল্ডিং 10 লাখ টকা ইয়াতে অনুমোদন দিছিলোঁ আৰু সেই অনুমোদন অনুযায়ী কণ্ট্ৰেক্টাৰে টেণ্ডাৰ মাৰিলে আৰু টেণ্ডাৰ মাৰি আজি আমি এইটো ফাউণ্ডেশ্যন লেড কৰিব পাইছোঁ। গতিকে মই ভাবোঁ যে এই KSA অফিচটো ভাল ধৰণে যাতে ব্যৱহাৰ কৰে আৰু ভাল ধৰণে ৰাখে যাতে ইয়াকে, কাৰণ বহুত দিন যিবিলাক সংগঠন আছে, সংগঠনবিলাক মানে এটা প্ৰগ্ৰাম কৰিম বা আলোচনা কৰিম বুলি জেগা তেনেকা নাছিলে, স্থায়ী জেগা নাছিলে বা বহিম বুলি জেগা এটা নাছিলে। তো আজি সেই বস্তুটো ওলাই আহিছে, CDF ফাণ্ডৰ পৰা আমি সেই বস্তুটো দিব পাইছোঁ। তো গতিকে যিয়ে নহওক, আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি KSA বিলাকক আমাক সহায় কৰি থাকে আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰত্যেক সময়তে আমাক সহায় কৰি আহিছে আৰু অনাগত দিনতো সহায় কৰি যাব। গতিকে আমি সকলোকে আজি এই বিল্ডিংখন দি আমাৰ মাজত উপস্থিত আমাৰ VDCও আছে, আমাৰ 24 নং দেওপানী মণ্ডলৰ সভাপতিও টেক বাহাদুৰো আছে, উপ সভাপতি জীৱন বে আৰু ৰাজু, সকলোৱে আমি উপস্থিত হৈ আৰু KSAৰ জিলা দায়িত্বত থকা আমাৰ ছেক্ৰেটাৰীসকল আছে আৰু KSA যিমান আজি এই 24 নং দেওপানীত আগবাঢ়ি অহা যুৱকসকলৰ কাৰণে আমি এখন বিল্ডিং আগবঢ়াই দিছোঁ। Dak pherangke atum aphan jasemet pet, nelitum Karbi Lo Charli Asong, Lumding Road KSA, mate ladak Arnam Langpi arlo pen jasemet pet nanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lalo pini nelitum ladak Arnam Langpi mate Deopani along nelitum Karbi Lo Charli Asong pini asai hem, pini long-e kesom kepadokpo. Labangso along nelitum along kopai kimi pen nangkachetongdun, ilitum dak 24 num Deopani constituency pen kehai Sarbon Kumar Telenga tame nangchetongdunlo, lapen ladak VDC chairman Sangpi Ilis Teronpi pen chenglok, ladak KCS atum tame nangchetongdunlo, ladak kaprek kaprek hamphang asong pen chenglok, lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong Tiripi pen kevang General Secretary kehai Desoi Teron pen chenglok, nelitum dak Bogan District pen nangchetongdun General Secretary akehai John Lekthe pen chenglok nelitum ladak Arnam Langpi along klemrappet, nelitum secretary Soron Teron pen chenglok, Nambor unit pen chenglok, nelitum dak klemrappet jirpo jirpi atum pen chenglok, pini laso nelitum asai hem long-e kesom along jasemetpet nelitum akechoro piponji, nelitum kedamtang February, March achiklo along ladak Arnam Langpi along CM interaction program kevang ahut nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jasemetpet ladak nelitum tovar akung along, ladak tovar akung along jasemet nelitum Karbi Lo Charli Asong atum akemang lake nelitum ladak sitame isi rong choseng longnang, nelitum office chokim longnangji pu akamatha pen nelitum arsikjik pen nelitum chingvai ponsi nelitum labangso interaction program along sitame nelitum peledun pen nelitum isi memorandum kipi pen, halabangso memorandum kipi pen alanglitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong kejapon kehai Doctor Tuliram Ronghang alangli akamatha kimi pen nelitum memorandum ka-accept keprapjin pen nelitum aphan tongsekot pen nelitum aphan ladak tovar arai tame Karbi dodun nangji, office chikimdun nangji pu nelitum akemang pen alangli nangkechinidun thek apot nelitum Lo Charli Asong pen jasemetpet nelitum akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan jasemetpet nelitum choropon parpiklo. Je alangli chini tovar along ke ilitum pu parai ke emethang akhei atum komhek pen alanglitum aphan office tame pinangji pu alangli akamatha kedo ajok pini tame nelitum kechonang thek chetheklonglo, nelitum choro parpiklo. Kevangjilang an sitame Arnam hirjume pedonang, alanglitum keklem kedam lapen jasemet ladak 24 number Deopani constituency MAC aphan sitame nelitum choro parpik, alangli sitame nangkabor-i pen ajoksi pini labangso office asai hem sitame nelitum chunponlong lake choro parpiklo. Lapen nelitum ladak kaike tame team work tame ingkangkring nangtheklong, kaike tame nelitum ka-discuss pon, kachingvai pon sitame kaike ta ardi kedo alam nelitum kaike tame ladak chethan pon, chimum pon. Laso ardi kedo pen ajoksi rat atum an sitame aning nangkehangdun. Lapen rat ahirjumelo pini laso office kelong ke pusi nelitum Lo Charli Asong pen jasemetpet nelitum choro pon nangji. Tapi rat pen jongsi alanglitum hirjume ave putin nelitum laso office tame longledet tahai. Tame lake rat ahirjumelo. Pini asong hamphang asong do-an alanglitum ahirjume, Arnam hirjumelo. Lapen Team Karbi Anglong atum alanglitum nangkachinghon thek apotsi pini labangso office tame nelitum chunponlo pusi jasemetpet neli Karbi Lo Charli Asong Arnam Langpi amaiphu pen jasemetpet alanglitum aphan akiro pi parpik.